amene ali ndi mafunso abwere kuno pa mamaiki ali pano ndiye mukafika mutitchulira dzina lanu ndi kumene mukuchokera. Zikomo kwambiri. Ine ndi Johannes Mumba, Timven Radio komanso television. Johannes Mumba. Yeah. Johannes Mumba. Sure. Yeah, so Timven Radio komanso television. Mwakamba ona kuti chipani cha Democratic Progressive DPP komanso mapartners onse mmalemekeza mkagwira ntchito ka bungwe la Malawi Electoral Commission MEC. Inde event nena kuti mwina akamalengeza zotsatira zawo bungwe la MEC atanena kuti mwina pakhalirani kapena kuti makazosera zafika mbali ina. Are you ready to accept ngati chipani cha DPP komanso zipani zina? The second question ikhani yokhudza tinaona mnapanga post pa Facebook page ya DPP mukamakhala yokhudza kuti the constitutional returning officer wa Ngwenya polling station kulilongwe pena kuti she has been kidnapped. I wanted the confirmation from you. Is it true? Komanso, have you tried to report the issue to the police? The same issue can yokhudza the director of elections, political affairs, penpiri ku DPP mwena kuti ukhala mobisala. Is Dr. Penpiri safe? Komanso, have you tried to report the issue to the police? Thank you. Zina langa ndine Cyrus Pili kuchokera ku Story Pub FM. Funso langa, it's an extension to what my brother Mumba has asked. In an event kunena kuti muna sisi daende mene ngajibani mukuganizira kuti sibuda pambani anthu okutsatirani mudzaba nga control mutani cholinga chonena kuti mtendere umene mukulalikira pano pawo upitirire nanga kuti akhala kuti kulilani ndinu okonzeka. China nchonena kuti zipani UDF inapangitsa press conference dzulo imanena kuti mdziko muno muli khalidwe lobera. IMCB akunenanso kuti mukubera. Timafuna tifunse kunena kuti DPP mmabera masankho zikomo kwambiri. Okay, zinanga ndi Lloyd Mbwana kuchokera ku Malawi Post. Tukuchokera ku press conference ya MCP. Akutuza kuti ina DPP muli nkhali nufa ndingonjezera pazimene wanena nzanga zija kuti tukuchokera ku press conference ya MCP a while ago. Ndiye tauzidwa kuti ina DPP kuyambira 2014 2019 mpaka napanopa muli ndi khalidwe lobera masankho. Chimene mmachita mmagula ma monitors, chimene mmapanga mukagula monita jama kasintha ma figures anapereka zisanzo kuti pali constituency ili yoti wino aka amasintha ma figures kuti aziphatikiza konse kumene kuli apita mtayi komangu njezera mavoti. Okay, ndiye apa mukubwera kunena kuti zanu mwina zailakaye anthu akukhulupireni bwanji kuti zotsatira izizi ineyo simunapange tampa. Choyambira ndi chimene chocho. Chachiwiri ndichonena kuti munapangitsanso press conference ina inali dzana ilo mawu akenso anali omwe onena kuti mwawina. Ndi izizi zobwerazi zomena kuti mumabera masankho mwawinadi. I'm Ruth Daudi from Angaliba. Funso langa ndila kuti mukuchiona chofunikira bwanji kuti muzipangisa ma press briefing kumayankha achipani cha MCP kuti mwawina when the dashboard is displaying kuti mukutsogola confidence ikusemphani pati.
chachiwiri tikuchokera press briefing imene akuti mwagwidwa kuti mumaba mwakhala mukubera ndino akubadi in the case that umboni wapezeka kodi chipani chimene chidzalandira bwanji ma results amenewa zikomo. Zikomo kwambiri. Mafunso anu amveka ndithu. Tiziyankha malingana ndi mmene abwerera mafunso. Inu amumba akuti mveni mafunso akuti kodi mukupereka ulemu kumeki muzavomereza ya role acheya muyankha funso la timveni. Mafusa, I think you've taken it down. Yeah. Komanso pali nkhani ya kidnapped member ndi safety ya Honorable Ben Piri. Nkhani ya Honorable Ben Piri mina ningoyankhiratu. Honorable Ben Piri ali safe but is disturbed. If at all Sajipani we are disturbed. It's apart from Honorable Ben Piri, my operatives Amalawi Congress Party akusaka akulu ambiri apa including ife tikuyenda mosamala akakhala Honorable Ben Piri kawiri konse apangidwa bloko panseu kusala pang'ono kuti mwayi mulungu kuti mwina zimachitika nawonso anali alert, otherwise benzi pano tikunena zina koma ali safe ali pabwino. Amalawi musadandaule zikangotha zonse apanga statement yawo ndi chikhulupiriro chimenecho. Ndapatsa acheya kuti atiyankhire mafunso enawa komanso mwina muzitha kuwapasira zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amene mwatifunsa kuchokera ku Timven Media House. Mafunso funso wakuti kodi inuyo ngati achipani cha DPP mwatiuza pano kuti ndinotsatira malamulo komanso mudzatsatira malamulo, kodi zitachitika kuti ameki alengeza kuti a DPP simunawine, kodi inuyo mudzatani? Ifetu ndacha ife chipani choti tikanena zimakhala zimene sichimasintha mawu athu, ife ndotsatira malamulo. Tanena kale kunena kuti kuchitika kutsata malamuloku zili m'magazi mwathu, sitinayambe lero. Zinachitikako 2020, 2019 ndapanga tawina bwinobwino 2020 anaganizira ati chotsera president athu tinachoka mwaulemu tinatsatira malamulo. Ndezimene zinachitika 2020 sikuti tingasinthenso panopa. Ife uchizungu amati it's not in our DNA kupanga zinthu zosokoneza. Ife ndotsatira malamulo. We are very progressive. That's why chipani chili Democratic Progressive Party. Nde ife se anthu aja kuti zimene tikunena zonena zimene timapangaso. Nde tifuna kutsimikizireni kuti ife ndotsatira malamulo. Kwati ndi chikhulupirira kuti meki itsalaso malamulo. Chifukwa malamulo amene otsalaso malamulo osali chinthu cholakwika ndiwo yembekezo kuti chimene chitsatidwe ndi chinthu chabwino iyayi. Ndiye mafuna ndifotokoze pamene popo kunena kuti zitakhala kuti zachitika choncho ife anthu athu a DPP natotsata malamulo. Mukanazoona 2020 akanakhala ndi anthu aja kuti osokoneza sitikanachoka mwaulemu. Koma nofuna ndidziwe zimene zonse kunena kuti ifeyo apapa kuti titsate malamulo tikhulupiriraso kuti mekiso itsatenso malamulo. Ikatsata malamulo kupanga chilungamo ifeso titsata malamulo mwanjira yake yomwe basi kosavuta. Mafuna ndifotokoze pamenepo. Ndiye mafunsako nkhani yoti kodi pali patsamba lathu la nchezo la chipani pali nkhani yoti munthu wathu kungwenya amene ali oyang'anira pangwenya anali one of the monitors pangwenya wapangidwa kidnap. Imeneyo tikuifufuzabe official report tibangananu share accordingly. Imene tibangananu share accordingly monga mena fotokozera anonse athuko kuti ambiri ife tikopsezedwa. Ndipo chopsezedwa ena kumangazo kuti basi ndikakhala pambali kaye pena pake nsakhale poonekera pa anthu. Ndipo mafuna ndikutsimikizireni kuti no chuchuchu weniweni nkhani imeneyo tigawana nanu bwino lino kuti mudziwe kuti kodi zili bwanji pa nkhani ya munthu amene wasowa kuchokera kungwenya. Kuchoka pamenepo pali nkhani ya imene afunsa a story hub yoti kodi ngati no DPP
muti ndotsata malamulo. I think ndiyofanana ndi imene afunsa ati mvendankha kale yoti kodi zidachitika kuti chigamulo sichinakomereni kodi mudzavomereza nkhani ndiyakuti ife ndotsatira malamulo ndifotokoze zimenezo. Ndiye enanso afunsa kuti kodi DPP imatchuka ndi kuba zisankho. Nkhani imeneyoyo ndapatsa president athu akuno ku Central Region kuti ayankhe. Kodi ife timaba zisankho a vice president timaba zisankho komanso bweraso nkhani yakuti kodi ifeyo ati kubako timaonjezera mavotsi kwa makandidate athu ena imene tafotokozerani a vice president. Tithokoze kwambiri. DPP simaba masankho yaye ndikovuta kwambiri mutubera masankho ndi mmene anapangira system ya ndowo ndikovuta kwambiri. For example kale angakusinchana mahedi apana chotutsa advert ameki kuti afuna presiding officers ndipo anthu analembera ntchito ndikupanga okha ameki wamadziwa so okha masankho nkubera pati koma ifeyo kwambiri sitingayankhe kumafunso amenewo mawa ndikuja uno adzafotokozera mmene DPP imabera masankho. Ifeso tikhaso interest ndi interest wamene nkhani imene kuti pamapa pano zonse zikatha adzafotokozera DPP masankho imabera motani chifukwa zimenezo zili pa rekodi. Ndiye tidzingoyang'ana zinazi koma akuluakulu amanena kuti kamuthemuthe anazitengera nkoze umanywa maliro aweni maliro awa aula kale amati auletsawo akuzidziwa nde ena awasubula nde kumango yankhula nthawi zina zimabwetsera mavuto ngadakonda mwina azisankha zimene angamayankhulezo nde amalavi ndi amene munafunsaja fusolena kuti DPP masankho simabera koma ifeyo timadziwa kupanga kampeni madoro ndifata wina sinembire pa MCP yayi 2014 so chimodzimodzi analiranso ndithu asanawine masankho. So DPP basi madziwa close southern region, close eastern region, close northern region, battlefield kawa central region. Mwaye ndi mwaona tinapaniza central region pano sana pita kunali konse MCP sinapange move kama kasonkhano southern region, MCP sinapita western region, timamenya nkhondo panopo. So timene lose akhali manga defend malamulo amene ampira every team angoti manga defend kugolo kwake imapakisira kunsidzi goli. Mfamona professor Arthur Muthalika wamenya kuopsa central region panopo simple mathematics ndi atipeze taphunzitsa kuti mwina 2030 akhoza zawo kudzalani kodi kudzabweranso mboma pondeja 95 yeah. So taphunzitsa ndi mwachidule nzonena kuti akanali mwana munthu uja ndi mudzingomvera kwambiri ngakhale ndili mwana kwaye kumano akanali mwana maganizo ndi musiye kaya mudzingomvera Atolankhani zinazi muzina kuti sibwera kumene kumudetsa nthawi fo matana nthawi kangapo konse maona amene apangira press briefing masteniwa mtondo cha muhango zadongosolo ndi asolesa nthawi yayi DPP simabera masankho period. Zikomo kwambiri ndiye padali funso lakuti kodi inu ya DPP mawina chisankho ndapemphe a vice president ku north kodi a VP tawina chisankho kodi DPP chisankho ya wina nimeona kuti Mungayankhe ndino chifukwa DPP sipanga on times, isn't it? DPP sipanga on zodiac. DPP libe media house ife libe times imakaso seto ndi pancha chamala Congress party sio tunanga kotero kuti dashboard manena icha city DPP ili pa times imene ili associated ndi chipani cha Malawi Congress party dashboard ndiwo ndimene ikonse zosatirazo ndiye akamatipaza manamba aja kuti panopo Peter Muthalika ali pa 58% siutakataka hapo ndifetu yayi dashboard ili ndiwo Peter Muthalika 58 wina yo 33 ifisina ikepo mwaikapo noka mama Atolankhani ndiye ina mimi monga ikepo kuti chisankho chima wina dashboard ili kuyendi tusi ndife ndiye mutithandize kuti chisankho ta wina mutiyankhire basi ili mutiyankhire kodi manamba mukuya pamene pachapo patachi paja mwakatenga kuti mwakatenga kumwamba
munapita nokha kuma polling station ukatenga manamba ati amene aja mapanga post pati pamene paja and mukuonera kuti andiferified koma ife takateka kuti ku source ndi kuti munapochita votiku. Ndibwereze pano chisankho chimakhala ndi ambiri ochiyang'anira woti achiteteze kuti chikhale credible. Chifukwa chake kumecho kumakhala mamonita, kumakhala amipingo aliyense amakhale kuti kumene kuja cholinga chake nchakuti pakutapa tsiku chisankho chikhale chani credible. Aliyense akhale mboni kuti tinakaonera zatha bwino. Atolankhani mnali konko, aliyense anali kuti mapolisi anali kuti konko, ame anali kuti konko, onsewo akanika kukuteteza chisankho mpaka DPP kwanza kuba. Onsewo akanika DPP kwanza kudutsa ndukaba chisankhocho. Ayi Atolankhani mutiyankhire funso hili kota DPP mawina yankhuli ndinu. Zikomo kwambiri wongonjezera nkhani yakuti ife timatsata malamulo sitikuzipanga declare pano kuti tawina. We're not declaring ourselves tawina. Kwa mafigures amene maika Inuyo Atolankhani tione kuti ife tikutsogola. Ifeso zimene timawerenga sotoka zimene timawerengetsa toka ife tikutani tikutsogola. Basi nkhani yake ndi imene. Yomaliza I think munakamba nkhani yakuti I think Atolankhani ena anadzana kuti kodi Inuyo why are you reacting to press briefing ya MCP? We're not reacting to press briefing ya MCP. Iyi ndi yathu already arranged. Inuyo madziwa what it takes to arrange a press briefing. You can't do it in an hour. I Congress Maliza, I think an hour ago, isn't it? Ndete khatu banga react to that nesikala khajamba baro kana khatu dikirekaye tambe kuimbirani tambe kutani analyze if it's also zoda abana kuti chani if what had the plan to bangaliro this is just a coincidence if I don't react to such things my friend for those minutes ziko mabigi sabanga react ndi apempe adoi 1 minute mafuna mjite clarify pena ba. Good evening, ladies and gentlemen, all protocols observed. Ndimafuna ndiyankhe funso limene anafunsa Ruth kuchokera ku Angariba kunena kuti kodi are you going to accept defeat? Ndiye ndifuna ndifunse kuti which defeat? Chifukwa tikukhala ngati tikulankhula mopyatira. Tonsefe tikudziwa kunena kuti APM is leading, not only leading but he is leading with over 50 plus zimene zili unofficial. Kunena kuti unofficial ndikulemekeza malamulo chabe koma tonsefe tikudziwa kuti APM is on the lead. Nde Atolankhani mukamafunsa funso lonena kuti kodi kukhala rirani ndiye mukufunsa mafunso ngati kuti ndinu anthu osazindikira iyayi. Amalawi asankha. Amalawi tupaja munkakaniza kuti alankhule akapita kunsewu kuti akalankhule mmatumizira anyamata adzikwanje. Amalawi ayankha pa 16. Press briefing ino sitinabwere kudzayankha wina aliyense chifukwa press briefing imene akupanga Amalawi Congress Party yawo akuwiringula. Ife muno sitikuwiringula. Ife muno tabwera kudzatsimikizira mtundu wa Malawi to stay calm. Kunena kuti tiyeni tikhale bata lifari wazisankho zimenezi ndi ameki. Mai Anabelo Ntalimanja tikufuna tikupanga ni congratulate chifukwa kuti intimidation ili aliyonse mukukana mukulemekeza malamulo a dziko ndinu mayi okonda dziko. Amalawi nonse amene munavota voti yanu itetezedwa. Izi akukamba zonena kuti atibera ndi nyimbo zimene Malawi Congress Party nthawi zonse ya chisankho amayimba atibera volume 1 atibera volume 2. Kodi mkamanena kuti akuberani mkaziyo magona naye mpasa imodzi akulandani bwanji mkazi oti ugona naye mpasa imodzi amene anali mboma ndi ndani? Suja mmanena kuti munayika monitor every constituency. Ndiye mamonitor anu ali kuti pamene azanuwo mukuti akuberani inu mudali kuti? Zikomo kwambiri. Kulankhula mwamphamvu ndi apemphe nawonso honorable Chipungu 1 minute kuti apangeso nawo respond. Zikomo chair komanso Amalawi amene mukutimvera ndi kutionera. Ine kwanga kunali kuthokoza majaji amene analamula kuti zisankho ziulutsidwe pakhale zipepala kapena ma hard copies kuchokera ma centers monse.
dzana lomweli ndimamvetsera mayi Mtali Manja akunena pa TV pa msonkhano wa Atolankhani kuti masenta monse madando ambiri apanga resolve, komanso ndi ntchito ya mamonita azipani zonse ndi amene amagwira ntchito kuyang'ana chisankho kuona kuti kalikonse kamene kanavuta kapangidwe sort out. Ndi ifeyo tikudabwa kunena kuti kodi anzathuwa ndiye kuti sanakhale ndi mamonitors nanga madando amenewa abweresa bwanji lero pamene chisankho chinali pa 16. Zikuchita kuonekeratu kuti nthawi yatha. Daniel 5:25 yakuti ufumu wa Warani wayesedwa ndipo waperewera. Kuli bwino kuvomereza chisankho cha Malawi. Chachiwiri, Malawi ali ndi maboma 28. Ena amati kwawo ndi kuchitipa chifukwa anabadwira komweko. Ena anasankha kwakhala kunsanje koma onsewo ndi Amalawi. Tisasankhane mitundu kuti awa ndi akumwera, awa ndi akumpoto, awa ndi aku east, tiathamangise pano pa Central Region. Zimenezi zimabweretsa nkhondo ya chiweniweni. Tiyeni tikhale ngati Amalawi. Nyimbo ija ya national anthem ija imakamba za umodzi. Tisakhale anthu ankhanza chifukwa chisankho talephera iya. Tiyeni tilolerane mawanso limabwera. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Presidential advisor athu po ndiye pa mapeto koma ndimaona pa funso limodzi la inafunsidwa kuti akuti zulo a UDF amanena kuti DPP ikubera. Ndimafuna ndiyankhe motere. Akulu nyumba moti mulibe kalikonse muli mafuwa okha miyala okubanga lowemo. Ife tikalimbane kubera wa 2% zoona akulu ine ndimanena nthawi zonse kuti tikuziwa mwalandira ndalama, tikuziwa mwadya ndalama. Unfortunately ndalamazo mwadya nokha chifukwa akulu ambiri kuchipani kwanuko abwera kaletu. Dikirani muone akukusiyirani nokha ichi ngati simuthawa kupita ku China. Ulendo uno UDF kuthera pamenepo palibe atakubereni mwazibera nokha mwapanga nokha masamu opepera makalandira ndalama kuko ijani ndalamazo koma Malawi akukanani. Apa ndiye pa mapeto pa press briefing yathu. Tithokoze nonse amene munabwera kuzakhala nafe ma reporters. Ndaona ndithu it's a full house. Ife timakunyadirani komanso mkatikati mwa press briefing ndaona mwafika akulu athu ena ochokera kuzipani zonse. Ndaona tili ndi akulu aku Ford, tili ndi akulu aku Lef komanso athu a DPP. Ndaona honorable members ena ma reporters mazazamo muno tikuthokozani nonse. Zikomo kwambiri. Akulu ku high table ulemu wanu nonse. Zikomo kwambiri. Tinene pano kuti tikunenesa sitikupanga react kwa wina aliyense. Ngati chipani ndi ma partners athu tizibwera pafupi. Izi tikuziwa Malawi ina aliyense kunja uko ali anxious akudikira. Ndiye ife tikuyenera kumabwera kumauza ma supporters athu komanso a Malawi kuti ya dekani Amalawi afuna avine. Muona misewu mwathu mumuterera kwambiri. Mutuona ifeyo misewu mutukuvina ndithu posachedwa apa tadekani. Apa ndi pa mapeto ndi apemphe honorable Malani Mtonga kuti atitsekere zochitika zathuzi ndi pemphero.